হ্যালো ছোট্ট বন্ধুরা, কেমন আছো? আশা করি ভালো আছো। আজকে তোমাদের জন্য নিয়ে এসেছি ইংলিশে ছড়া বানান এবং উচ্চারণ করে শেখাবো। পুরো ভিডিওটা দেখবে, কোনো জায়গায় স্কিপ করবে না। আর ভিডিওটি ভালো লাগলে একটি লাইক এবং সাবস্ক্রাইব করবে। তো চলো শুরু করা যাক। আই লাভ আল্লাহ। I love Allah. I love Allah. Do you too? Do you too? I love Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. I love Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Do you too? Do you too? I L O V E I love. A double L A H Allah. I L O V E I love. A double L A H Allah. I love Allah. I love Allah. D O do Y O U U T double O two D O do Y O U U T double O two. Do you too? Do you too? I L O V E I love. R A S U L U double L A H Rasulullah. Yes, sallallahu alaihi wasallam. I love Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. I L O V E I love. R A S U L U double L A H Rasulullah. Yes, sallallahu alaihi wasallam. I love Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. D O do Y O U U two double O two T double O two D O do Y O U U T double O two do you too? Do you too? I love Allah. I love Allah. I love Allah. Do you too? Do you too? I love Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. I love Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Do you too? Do you too? Rain on the green grass and rain on the tree. Rain on the house top, but not on me. R A I N rain.
R-A-I-N, rain. O-N, T-H-E, the. G-R-E-E-N, green. G-R-A-S, grass. Rain on the green grass. A-N-D, and. R-A-I-N, rain. O-N, one. T-H-E, the. T-R-E-E, tree. And rain on the tree. R-A-I-N, rain. O-N, one. T-H-E, the. H-O-U-S-E, house. T-O-P, top. Rain on the house top. B-U-T, but. N-O-T, not. A-O-N, on. M-E, me. But not on me. Rain on the green grass, and rain on the tree. Rain on the house top, but not on me. Oh my Lord. Oh my Lord. Oh my Lord. Oh my Lord, help me. Oh my Lord. Oh my Lord. Oh my Lord, forgive me. Oh my Lord. Oh my Lord. Oh my Lord, success me. ভিডিওটা যদি ভালো লাগে তবে একটি লাইক এবং সাবস্ক্রাইব করে চ্যানেলটির পাশে থাকবে। আশা করি ভিডিওটি সবার ভালো লাগবে। আজকের জন্য খোদা হাফেজ।